UPTV Burundi. Up TV Burundi News. News. Harahimbajwe umunsi mpuzamakungu wahariwe urukino rwa Tai Chi mu Burundi ku munsi wa gatandatu, igenekerezo rya 17 Rusama umwaka wa 2025, ku kibuga ca Parke mu gisagara ca Bujumbura. Umunsi mukuru ukaba watangujwe no kwerekana ubuhinga butandukanye ku bakinyi basanzwe bakina urwo rukino. Intambwe ni nziza ku basanzwe bakina urwo rukino, nk'uko bishikirizwa na Hakizimana Joel aserukira ishyirahamwe rya Tai Chi mu Burundi. Urukino rwa Tai Chi mu Burundi, turavye igihe twatanguriye naho tugeze, turabona ko turiko turatera intambwe cyane gose, kuko ubu unye turafise abakinyi batari bake bariko barababa mu 500, na hariya mu Mpimba hasanzwe hariyo abakinyi mbere batari bake cyane basanzwe barukina. Abasohoka bose benshi baca bifatanya na twebwe, kandi turabona no ngaha nababonye barimwo batari bake. Icya mbere cyo dushimira Institut Confucius ya Kaminuza y'u Burundi, kuko niyo yadufashe mu mugongo no kugira ngo twiyumvire ikijanye na association ya Tai Chi mu Burundi. Tukongera kandi tugashimira na ambasade y'Ubushinwa, kuko iradufasha muri cyose mu kudukurikiranira abanyeshure biga Tai Chi. Ndabona no mu bari ngaha hariho abaciye mu Mpimba bambaye imyambaro y'uru rukino. Nibaza ko abavuye mu Mpimba baravyize baca babibandaniriza mu ma clubs yo hanze. Abasanzwe bakina urwo rukino ngo uwo munsi mukuru bibutsa ibintu byinshi mu buzima. Je nitwa Ntirampeba Pascal, nkaba ndi umusaza w'imyaka 50, nkaba ndi umukinyi wa Tai Chi. Uno munsi kuri twebwe dusanzwe turi abakinyi ba Tai Chi twawakiriye nk'umunsi udasanzwe, kuko Tai Chi tuyifise ko amateka menshi. Nico gituma kuri twebwe twawakiriye nk'umunsi ukomeye cyane mu buzima. Nta ntambamyi novuga ngo turahura nazo mu ntuze mu rukino rwa Tai Chi, ahubwo Tai Chi iza gukura intambamyi. Zhang Zekiang, umwe mu basanzwe bigisha urwo rukino rwa Tai Chi, avuga ko icifuzo cabo ari kubona urwo rukino rwasasagaye mu Burundi. Ngo n'icizere kirahari kuri izo ndoto zabo, kuko ngo basanzwe bafise abanyeshuri benshi bariko barigisha kandi babikunda. Ubwabo ngo ni kubona abo banyeshuri baserukiye Uburundi mu nkino mpuzamakungu.